Abhaynagaro khairinai hostel chwlarokni bagwi tongnani bagwi tongma, chwng lekha pora agokma haino chwng tem mungsao khai ukologo usrui tongkha. Hamya sitra usrui tongkha. Chwng mono joto pal khaiye chwng jara dophani samung tang tongnai rok, jara student rok pal khai ma kasulainai chwng. O hamya manwino, hwnkhe chini dophano chwng jodino o mungsa manwino jodino kasui mankha khai chini dophano kebo agugwino chwngno rukugwi narwk maya, chwngbo o hayungo chwng sinijaknai chini dopha. Ahaino se sinijak. Chini Maharaj rok o somoi rogo mwswk bongni rajbari kotor kotor khaijak. Chini North East o nwng nuglak mwtwi hai chini dopha aphuru no sisajak. Tini o chini Rudra Sagar rok twi kwnwi kwcharo bwswk naithotok. Bini rajbari ni simi nahar naidi, yaisa waisa Maharajganj bazar, tabuk hino Gul bazar, naharwi naidi, choturdige yang thangkha yang suja, yang thangkha yang suja. Aphuruni bini naharmung si bwswk. Abaino chini Maharaj hayung gwnangwi gurio, guriwi bo bini hawa bo phaiwi o jaga, bo o jaga borom khaiphio. Abaini bagwino chini Maharaj jodino kwthang tongo kha khai, chini hani bororok chwng tabuk mwswk birman manglak khamu. Kom somoyo thwi thangkha, chini hayungno yakarwi thangkha. Aphuru Bharat bai boni pore tei chini Kanchan Prabha Devi Bharat bai thangwi jug wngkha. Boni pore chini dopharok onek uklogo usrui thangkha. Tini Maharaj tongkha chini dopharok onek agok khamu. Tini Japan, Korea rok hai wngkhamu chwng. Hai phano chwng tabukbo agogwi mano. Chini bwsa bwtwi norok lekha pora je jatini agogo, o jatino kebo agogwi rukogwi narwk maya, phobwi narwk maya. Abaino chini bwsa bwtwi porasono tabuk kaham agogwi tongo, bwskango tei kaham wngnai chini sorkar, tabukni sorkar. Ekolobyo school ni bisingtwi khaiwi norok nukhuna ang. Joto hostel o ang thang tongo. Joto hostel o visit khai tongo. Bwsa bwtwi rok khe bahai khai ton. Charimani bwtwi. Porasona khai bwtwi khai toni. Bini tongmung chamung bahai. Joto hostel o ang visit khai tongo. Bwskango teibo khainai, teibo upgrade khainai, chini bwsa bwtwi rokni bagwi. Lekha pora je borokni je dophani wngo, o dophano agogo. 20 bosorni pore chini bwsa bwtwi rok jokhon jottono doctor, engineer, IPS officer, IAS officer, kuchuk koto koto officer wngmani pore chini dophano kebo kasui narwk manglak. Kebo kasui narwk manglak. Tini jara ani bwsa bwtwi jara satro, student tini tongnai. Norok jotono kotor kotor officer kotor kotor wngmainai. Jotono kotor kotor officer wngnai bwskango. Aboni bagwino tabuk chwng lekha porao jur marinai. Lekha porao jur marinai. Aboni bagwino tabuk sara Tripura rajyo o 21 ta Ekolobyo school. 21 ta Ekolobyo school chalu khaina thang tongo. 21 ta. 21 ta school ni jokhon kaisa school o 480 jon khaiwi. Kaisa Ekolobyo school o 480 jon khaiwi. Oroni cherai rok jokhon phaiphuru, nokhor phaiphuru, jotono doctor, engineer, officer kotor kotor wngnai. Lekha porao chwng jor marinai, tebo ma wngnai, chini dophani je khaina nangmani ang khainai. Lekha porani bagwi je khaina nangmani chini dophani bagwi khaina nangmani khainai. Tei chini cherairok, jara bwrwi cherairok, bwrwi bwsarok, college o porikhai borok tongnani bagwi osubida wngo. Women's college o 100 ta seat khaimani, dental college 50 ta naikhika koyek bosorni bagwi. O 50 ta bo koyek bosor, 2-3 bosorni bisingo chwng mannai. Moni pore bo sakao tei 100 jon bwrwirokni bagwi hostel khai rinai ang. Hostel khai rinai. Tei chwla sikla college o porinairokni bagwi. Chwlarokni college o porimani takbo hostel khaijakya. Abhaynagaro khairinai hostel chwlarokni bagwi tongnani bagwi tongma subidani bagwi khairinai. Tei chini bwsa bwtwi jara onek hakchalni Kanchanpur, yango Monu, Samonu, yang Bilunia, Sabrum, yangni bwsa bwtwirok, bising bisingni bororok, yang Gondasora, Roisabarini bwsa bwtwirok phaio. Tongnani kulokya. Chwng uansugwi tongo teibo chwng subida khainani bagwi. Bwskango chini bwsa bwtwino teibo kaham kaham school o pori rwui teibo kuchuk kuchuk kotor kotor khainani bagwi chwng uansugwi tongo. Agini sorkar chini dophano swklwkha, chwng tabuk phaiwi norok jotono norok bwsa bwtwirok norok jotono saimankha, norok jotono sikkito. Chini sorkar phaimani pore tini tin salo suti gusuna sabo khai, chini sorkar phaimani pore gusuna khaio. Sai thangkha Birkhung Khola. Chini bororokni je kwmai thangmani manwi, twima, kamini bumung, bumung, chwng teisa khusawi tisanai, khusawi tisanai teisa. Khusawi tisanai chwng. Tisaibo tongo. Aboni bagwino chini naharmung, chini bororokni bagwi, tinini salo Maharajni achaima salo chwng tini swmai tanglainai, chini dophani bagwi, chini siklarok tini o jaga kwbang, hamya manwino yakarnai, kaham manwino yachaknai, hamya manwino yakarnai, kaham manwino yachaknai. Hwnkhe jodino chwng, jodino o hamya manwino jodino ukologo khibwi mankha khai, chini dophano kebo kasui narwk maya. Kebo kasui narwk maya chini dophano. Chwngbo Korea hai wng mano, Japan hai wng mano. Chini dopha bo chwngbo Mongolian jati, bukung bara jati. Aboni bagwino khajani takhuk tei bukhuk song, tinini salo chwng swmai tanglainai, chwng hamya manwino khiblainai, kaham manwino yachaknai, chini dophano teibo athukri hai chwngsarinai, bwskangni salo teibo panda kotor kotor khailainai, chwng thansa khai tonglainai, dopha bai dopha walailaiya, takhuk bai takhuk walailaiya, kuno party bai party walailaiya, chwng jotono thansa, chwng jotono Tiprasa, chwng jotono thansa, hwnkhe chwng unity wngnai, chini bororok agogwi mannai, chwng thansa hwnkhe agogwi mano, chini unity wngo, aboni bagwino bwskango chwng swmai tanglaiwi, tinino swmai tang thalainai, tini chini Maharaj Bir Bikram achaimani salo chwng swmai tanglainai, chini dopha chwng thansa khe samung tanglainai, ek bongsa khe ek sathe samung tanglainai, chini dophano teibo kuchugo tisanai, mwswk kok sawino ani kok oro mwthakha, jotono hambai, jotono kaham kwrwng tongthung.